Ikibazo kijanye n'ububwicanyi tugize imiti twumva mu ntara ya Cibitoke aho hatorwa ibiziga kandi vyinshi uko imisi itaha. Ivyo biziga rero bimaze kuboneka, mu vy'ukuri abarongoye abandi mu ntwaro bagaca bihatira kubihamba hatabanje kuba amatohozwa kugira ngo hamenyekane bene abantu, abo bantu abaribo na bene abantu bamenye ababo barengereye. Turumva yuko hariho abantu batera bazimira ku munsi, abantu bahamagarwa ku matelefone, hanyuma abantu bakababwira bati ingo nakara kurondera, hanyuma umuntu akagenda bigahereraho ntasubire kumenyekana iyo yaroye. Kandi ahatamenyekana n'ikiziga ciwe ntibamenye iyo caroye, kubera ko usanga ahanini yapfuye. Hariho twumvise ejo bundi yafashwe aragiye arasanzwe arangura inzoga za Primus, hanyuma arahamagara umugore we ati burya nagize ibibazo womfasha kugira ngo uze ungombore. Bwa mbere bamusaba 200,000, mu nyuma bamusaba 400, barabitanze ariko gushika nubwo ntibigeze babona irengero ry'uwo muntu. Uwo rero ni mwene abo ngira ngo ushobora gusanga batorwa ari biziga aho mu za Cibitoke. Hana batoye ibiziga, watoye ikiziga ejo bundi hafi y'Urusizi muri kuri ku mupaka Burundi buhana na Kongo. Ibyo byose bikarekana yuko mu vy'ukuri hari bibazo bidasanzwe. Ico mugabo tubanze kwibutsa ngaha nuko aho mu Cibitoke ni ihuriro ry'ibihugu bitatu: Uburundi, Kongo n'u Rwanda. Rero musanzwe muzi ko muhora mwumva ko hari abantu binjiye mu kibira bavuga ko bagwana leta y'u Burundi, ngo b'abanyarwanda bagerageza gutera hariya, ukumva ngo bagwanye na leta y'u Burundi. Nibiziga byo bari ivyo canke nabo bantu bakurwa ahandi. Ibyo byose rero bigaca bicika igipfungu ku murundi wese ahari. Ico twashaka gusaba leta ihari, cyane cyane umukuru w'igihugu, mpereye kwijambo yavuze avuga ati ndabasabe mwebwe dutwarana mugende mwirinde kwica umuntu, kuko kwica umuntu ni bibi, ati kuko umuntu simwe mwamuremye umwishe nusubira kumuzura ngo agaruke. Ico kintu mugende mukireke. Mpereye kuri iryo jambo yavuze, nagende akoranye ingabo ziwe abaza ati abo bantu bapfa ni bande, asigurira abarundi, kuko ntariho kubwiwe, ntariho kubw'umugambwe CNDD-FDD, ariho kubw'abarundi. Si president wa CNDD-FDD, barafise umunyamabanga mukuru wabo n'umupresident w'igihugu c'u Burundi. Namenyesha abarundi ibiriko biraba mu gihugu. Kubera iki tuguma twumva ibiziga hirya no hino? Kuki adashobora kutubwira ati ibi biziga biva kuri izi mvo, tubimenye ibyo ari byo, kuko bitera amakenga benshi. Ica kabiri, ntidusubire kumva abantu banyuruzwa, kuko abanyuruzwa bakoresha imodoka ngo zitagira amaparati, zitagira imparati, imodoka zifise ibiyo byo byirabura. Urumva none abo bantu izo modoka zica amabarabara yahe ntibazifate ngo bazihagarike. Umukuru w'igihugu turamusavye nukuri ico kibazo agihagurukire, ntidusubire kumva ari kwidoga gusa. Twebwe tubwira ati ngaba bamwe biyicana ni banaka, ibi biziga mwumva ngaha ni kubera izimvo, ni kubera izimvo na ziriya. Aba baserukira abandi babihamba kubera ariko twabategetse, kubera ngira ngo two amategeko ngira ngo y'ibidukikije ntawubizi, ariko turakeneye kumenya neza ivyo bintu biriko biraba mu gihugu c'u Burundi bijanye n'ibiziga bitorwa, kandi abategetsi bagaca babihambisha atamatohozwa araba ngo hamenyekane abaribo canke ngo nabo bamenye ababuze irengero ry'ababo. Turakeneye ico kibazo kugora umuti, abarundi bakaruhuka bakumva ibiriko birabashikira ivyo ari byo.